veikacivi na Kalou ena noda bula tabu yani na tamata. Eda na vulica tiko kina e dua na iulutaga levu, e ulutaga e matata tu vei keda ena iVolatabu, ka lutu mai ena gusu ni noda Turaga o Jisu Karisito, ena nona veidutaitaka na siga ni nona lako mai, me tautauvata ena ka yaco ena gauna nei Noa. Da raica tiko mai ena bogi ni sa mai soko tiko na katuba ni waqa. Da sa rawa ni vakila na veika sa yaco tiko ena vuravura ena gauna oya, uasivi vei iratou na tiko ena loma ni waqa. Sega ni rawarawa. Na iVolatabu ena bogi edaidai e vakadeitaka vei keda ni gauna sa sogo kina na katuba ni waqa ena delana oya, mai dabe mamaca tale tiko me vitu na siga. Saga mo raica na wekaqu na ka yaco ena loma ni waqa. Sega ni rawarawa ni da sa mai tiko ena loma ni waqa ka da sa nanamaki tiko ena ka eda vakabauta ni na yaco. Oya na ka e veituberi kina na vakanananu nei Noa, me tautauvata tale ga kei na ka e dau tuberi keda, keda eda dau tusanaka ni sa voleka mai na Turaga, ka me da kakua ni biuta na waqa. Sa rawa ni dede beka na nomu tiko ena loma ni waqa. Ia na siga oya na wekaqu e kaya vei keda na iVolatabu, mai vitu tale tiko na siga na nodratou tiko ena loma ni waqa na veitamani oqo, eratou saga me ratou vakarogoca se cava dina na ka ena yaco. Me vaka au sa kaya tiko mai, se sega ni se dua e kila na rorogo ni uca, se bera ni se dua e raica na uca, era se sega tale ga ni se kila na cava na waluvu. Ia na vakanananu nei Noa kei ratou na nona vuvale, eratou tiko ena loma ni waqa, eratou tiko vakadirorogo ena vakabauta. Dina ga ni sa via balavu toka vitu na siga. Sa rawa ni ratou veisavosa tiko vakaveitamani. Sa rawa beka ni ratou na rawa na veisavosa tiko na veiwatini. Eratou sa rawa ni luna tiko beka o ratou na goneyalewa ka ratou vakawatitaki mai ena loma ni vuvale oqo. Ia oya na ituvatuva ni Kalou, ra veiwekani. Baleta e vakadeitaka tiko vei keda na iVolatabu na noda tiko ena loma ni waqa oqo, e tiko na kena inaki. Ni da sa cakava tiko mai na kena cakacaka kei na kena itavi. Sa voleka me sa sogo na katuba oqo. Eda raica tiko ena bogi, mai soli tale vua na Yalo Tabu e 120 na yabaki. Sa vakaraitaka na Kalou vei Noa, Noa, na noqu Yalo Tabu ena sega ni veileti tiko kei na tamata me tawamudu. Ia na soli tale vua e 120 na yabaki. Kena ibalebale na wekaqu, na Kalou sa vinakata makawa me vakarusai na vuravura. Mai solia tale na Kalou e dua tale na gauna. Ena nodratou sa tiko ena loma ni waqa, e kune ga kina na itovo ni Kalou me vaka e basika ena nona vosota vakadede tiko na Turaga. Me rawa vei keda, iko vata kei au, me daru veivutuni. Baleta na gauna e solia na Kalou e lekaleka sara. Ia na nona dei tiko ena loma ni waqa o Noa, e dei tiko ga ena vuku ni ka e a tuleraki koya kina na Kalou, se i koya na yalo ni vakabauta. Sega ni rawarawa na wekaqu na noda waraka tiko oqo na veika koya e tusanaka tu na iVolatabu ni na yaco ena ivakataotioti ni gauna. Me vaka ga na ka e yaco ena siga nei Noa. Ni da raica na ituvatuva ni ka e vakaraitaka na vosa ni Kalou, ni bera na waluvu, era kana tiko na tamata, era gunu, era vakawati ka ra veimusumusuki me ra vakawati. Era sega mada ni kila ni sa yaco dina mai na waluvu, baleta na ka era cakava tu e sivia na nodra rawa ni lomana na Kalou mai na ivakatagedegede ni nodra lomana tiko na nodra bula kei na nodra cakava tiko na ivalavala ca. Vakadeitaka vei keda na iVola Tabu ena vica na bogi ni Kalou e a sokaleti Noa. E a vakavodoki vei Noa o ira na manumanu kece ga. E a sokaleti o Noa ena loma ni waqa na wekana. Ia na bogi nikua e kaya na Kalou vei Noa ena wase 6 ena tikina e 17. Raica, koi au kau sa kauta mai dua na waluvu ki vuravura me vakawabokotaka na ka kece ga e ruku i lomalagi sa tu kina na icegu ni bula. Ia ena mate na ka kece ga sa tiko e vuravura. Dua na ka me na matata vei keda ni waluvu ko yaco ena siga oya e kauta sara ga mai na Kalou. Kena ibalebale na wekaqu, ena sega ni rawa vua e dua na tamata, ena sega ni rawa mada ga vei Noa, ena sega ni rawa vua e dua na italatala, e sega ni rawa vua e dua na iliuliu ni lotu me tarova e dua na ka ke sa lomana na Kalou me caka. Ena nona loma ni waqa, ena nona loma ni lotu. Veitalia sara ga na nomu rogo. Na Kalou ena vakayacora ga na lomana. Ni sa kaya na Kalou, au na kauta mai na waluvu. Na iyalayala ga ni noda bula na tamata sa vakaraitaka tiko ya o Noa. Ni sa tukuna ga na Kalou, au na kauta mai na waluvu, sa lai sogo toka ko loma ni waqa, vitu na siga, dabe mamaca tu na waqa, sega ni rawa tale na ka e cakava rawa o Noa, sega ni rawa ni raica i tuba. Sega ni rawa ni dolava na katuba. Baleta na cava, na veiwekani? Ena gauna oya sa vakadeitaki tu kina o cei sa nona na bula tawamudu, o cei sa nona na rusa tawamudu. Na ka ga me vakavulici keda ni da waraka tiko na siga ni veivakarusai, koya sa voleka, eda tara tiko vakacaca ena bogi. Ni o sa tiko ena loma ni waqa, dabe dei tiko, vakabauta tiko, sarava tiko na ka ena cakava tiko na Kalou. Ena babasika mai so na lewa lalai ena nona loma ni waqa na Kalou. Ia me dei vei iko na lewa ni Kalou ena rogo ga, ena yaco ga. Veitalia sara na nodratou sa sasaga tiko na matavuvale qo, nodratou sa mai wawa dede tale. E sega ni o koya na ituvatuva, ra veiwekani. E sega ni tukuni vei Noa, Noa, dou na lai dabe tale tiko ena loma ni waqa me dua tale na macawa, vitu na siga. Oya na ivakatagedegede, ra veiwekani, ni vanua e rawa ni yacova e dua na tamata vakabauta me vosota tiko, me wawa tiko. Baleta na cava? O ira na tamata dauvosota era cici tu ga ena nodra veiwekani Kalou, era cici tu ga ena vakabauta. Ia era sa nanamaki tiko ga ni na cakava ga na Kalou na ka ena vinakata. Ke sa kauta mai na Kalou na waluvu, kena ibalebale, ra veiwekani, na waluvu oqo ena tarai vuravura. It's a universal flood. Ena sega ni rawa ni dua tale na tamata se na saqata ni vuravura cava ena rawa ni vakatu, rawa ni cakava ga na nona lewa vakataki koya, se me vakabulai koya ga vakai koya. Ni sa yaco mai e dua na leqa sa na tarai vuravura, ena sega tale ni dua na tiki ni vuravura me na bula. Rawa ni leqa na ka vakailavo ni matanitu o Viti, ia tu vinaka tu ga na ka vakailavo ena matanitu o Australia. Ya na ka rawa ni cakava na tamata. Ia na siga ya, ra veiwekani, me tautauvata kei na noda waraka tiko na nona lesu mai. Ke sa tukuna na Kalou na ka yaco ena siga nei Noa, tautauvata kei na ka na yaco ena gauna era waraka tiko kina na Luve ni tamata, o ira na tamata ni vakataotioti ni gauna oqo. Ia sa dodonu meda sa nanamaki tiko ni ka na yaco e vuravura ena sega ni yaco ga vua na dua na kawatamata, ena sega ni yaco ga vua na dua na tamata vakabauta, Ena sega ni yaco ga ena dua na matanitu. Ena tara na vuravura taucoko. Ke sa kauta mai na Kalou na waluvu me na tarai vuravura. Qo na vuna na veiwekani, e kaya kina na Kalou vei Noa, Noa, nomu itavi ga e ta na waqa. O yau na qai tuleraka, au na qai vakamasuta na Yalo Tabu, o koya me na qai cici wavoki ena veiyasai vuravura. Me na qai vakamasuta na tamata. Iko nomu itavi ga ta na waqa. Ena liga ni nona veiqaravi na Kalou. Na vakasukai ni yalo kei na nona matanitu na Kalou e sega ni noda. Na nona tuiraki mai se na nona vakayarayarataki mai e dua na tamata me mai lewe ni nona waqa na Kalou, e sega ni noda itavi na tamata. Na Kalou e kaya vei Noa, Noa, iko tara ga na waqa. Soli na kena ivakaro, kena levu, kena balavu, kena cere, nomu itavi ga Noa, raica na loma ni waqa me vakaloqi. Me taba tolu. Ya ga na idusidusi ni ka eda yacova na tamata, noda tiko na loma ni waqa, meda dinata tiko ga na itavi e kacivi keda kina na Kalou. Na ivakatawa ni waqa, me vaka da raica tiko ena bogi, e vakavodoki vei Noa o ira na veimataqali manumanu kece ga. Sega ni dua na kaukauwa tu vei keda. Oya na vuna na veiwekani, ni sa universal flood na waluvu e yaco ena siga nei Noa. Sa na dodonu tale ga vaka kina me kacivaki tiko vakadomoilevu na itukutuku ni sa sogo, sa na vakarau sogo na katuba ni waqa. Ia da sa mai raica na bogi ni sa sogo na katuba ni waqa. Sa ratou tiko kece ena loma ni waqa o ratou na kena pasidia. Sa sega tale ni qai dua e tiko i tuba. Sa ra tiko ga i tuba o ira era dodonu me ra tiko i tuba. Veivakamasuti na bogi, au a vakamamasu tiko kina, yalovinaka, ni se dola tiko na mata ni katuba ni Kalou. Vodo rawa. Baleta na gauna na sogota kina na Kalou na katuba ni waqa, e a sega ni rawa na kau, sega ni dua na kaukauwa tu vei Noa me dolava. E ke turaga kei na marama, vakasamataka, vitu tale siga, dabe mamaca toka ena delana oya na waqa qo. Sega ni dua na uca e kau. E vakanananutaka na ka yaco na taudaku ni waqa o ira na tamata. Era se cakava ga ka sa qai levu ga na ivalavala. Sega ni dua e bau kauwaitaka na nodratou sa tiko buto tiko na matavuvale qo ena loma ni waqa, nanuma e dua ga na katuba. Kau mai vei na cagi? Rawa ni ratou bula vakacava tiko? Sega ni dua e taura mai na vakanananu ya me rawa ni vakasutara vata. Ei, na ka e yaco tiko qo e ka dina. Koya na vuna na veiwekani, sa rui bibi kina na bogi nikua, mo se cakacakataki iko ni se tiko na gauna. Vakasaqara na sala e rawa ni vakadeitaki kina kei na nomu ilakolako, nomu vakatulewa. Cakacakataki iko rawa ni se yaco tiko na gauna. Na waluvu levu sa na vakarau yaco mai. Na siga ni veivakarusai sa na vakarau tarai vuravura. Sa vakarau me saraka na liga ni Kalou. Sa sega ni liga ni loloma. Sa sega ni liga ni veituberi. Sa sega tale ga ni liga ni veivakamasuti me da lako. Sa vakarau saraka na gauna oqo na liga ni veivakarusai ni Kalou. Kaya na iVolatabu ena Marika na wase 7, tikina e 11. Ena ika600 ni yabaki ni bula nei Noa, ena kena ikarua ni vula, ena kena ika17 ni siga ni vula. Qo sa oti tiko e dua na macawa. Kena dabe mamaca tiko na waqa. Io, ena siga dina koya sa masuki kina na ivurevure kece ga ni wai qito. A sa tadola na isogo kei lomalagi. Veiwekani, e sega tale ni qai tekivu vakamalua na uca ya. E dua ga na gauna e rau salavata kina na kena tadola na ivurevure ni wai mai vuravura, mai lomalagi, tadola na isogo ni wai mai lomalagi, ka masuki na ivurevure ni wai era tu e vuravura. Lako ga na uca ko e siro mai cake, lako tale ga mai na wai ko lako mai cake. Sa yavala na liga ni Kalou. O cei vakabauta ni rawa ni cakava na Kalou na cakacaka? Ia me vaka ni sa na luvuci vuravura na wai qo, ra veiwekani, au a diva me ra bau kauwai wale ga vakalailai na tamata ena itukutuku nei Noa ena gauna oya. Me ra kauwai wale ga ena veituberi ni Yalo Tabu. Me ra bau yalomalumalumu mada ga vua na Kalou. E rawa ni veivakabulai na Kalou. Me ra calata kina na ua levu, na waluvu levu, ko sa tarai vuravura. Ia kaya na rara, ra veiwekani, ni kaya na Turaga o Jisu, era kidacala, era sega sara ga ni kila, era wele voli ga, era vakasaqara tiko ga na ka era dau cakava. Era tomana tiko ga na nodra bula ivalavala ca. Era sega ni kila ni ra wele tu. Sa lako mai na wai. Na wekaqu, na lasa cava iko lasama tiko ka sa dredre kina? Mo ciqoma na vosa ni Kalou. Kamikamica cava ko sa dredre tiko mo biuta? Ko sa vakavuna me sa dradraluka vei iko na vosa ni Kalou. Na cava e vakatawa tiko na yalomu ena veisiga? Ko e vakavuna mo guilecava kina vakarawarawa na ka ni loloma ni Kalou. Kaya na tikina e 12 na wase e 7 ni Vakatekivu: A sa tau tiko na uca ki vuravura ka siga 40, bogi 40. A sa qai gumatua tale tiko na wai e vuravura ka bogi 150. Rogoca na wekaqu. Matai ni gauna, matasama. Me ra qai rogoca na domo ni uca. Kena qai dua na macawa na uca ya sa da tikotiko vakaca. Matai ni wasewase ni tau ni uca, ra veiwekani, ko e tadola mai lomalagi, ko e kabasu mai vuravura. E kaya vei keda, e taura tiko na imatai ni 40 na siga. Oti sa qai 150 tale na siga. Tau tale na uca. Tomana tale yani na puri ni 40 na siga. Cava e cakava tiko kina na Kalou? Ko sa yalataka oti ni na sega tale ni dua na ka ena bula. Qo na iyaloyalo vakaloloma na wekaqu. Ena gauna iko nanuma ni o na rawa ni vaqitoro kina na Kalou levu qo, na Dauniveibuli. Na gauna ya, na Kalou sa sega ni vaqitoqito. O ira kece era dau cakava na ivalavala ca ka sa dredre me ra biuta, qo na siga ena talevi ira kina na Turaga. Rogoca, ra veiwekani, sega ni o koya ga qo na iyaloyalo ni wai ya e basika e vuravura ena gauna ya. E vakamacalataka tale ga na iVolatabu na duidui ni veitubuyaki ni wai. Ka vei keda na tikina qo, ena wase e 7 tikina e 17. A sa bogi 40 na waluvu e dela vuravura, a sa vakalevutaki tiko na wai. Tikina e 18, a sa gumatua na wai ka sa tubu vakalevu. Tikina e 19, a sa gumatua vakalevu sara na wai. Tikina e 20, sa gumatua na wai ka lako cake me 15 tale na kiupiti na kena dromu na veiulunivanua. Sega ni rawarawa ni da sarava na veivakarusai ni Kalou. Koya na basika mai na iotioti ni gauna oqo, ni da veidutaitaka vata na ka yaco ena siga ya. Sa ra ciri tu na tamata. Sa luvu tu na veiulunivanua. Sa sega ni dua na ka e laurai, qai kaya vei keda na iVolatabu, qai 150 tale. Me se vakavinaka na ka bula kece ga. Baleta na cava? Aisea tukuna o koya, e ka vakasisila ena mata i Jiova na ivalavala. Sega sara ga ni via raica. E didivara sara ga. E sega tale ga ni qai via vakabalavutaka ena ligana me vakabula na tamata. Sa valavala ca. Sa dredre me veivutuni. Ka na gauna au vakamamasu kina na bogi edai vei iko dabe na bogi nikua kei iko na vakarorogo. Na kamikamica ni bula cava o lasava tiko ka sa dredre mo taura na gauna mo veivutuni vua na Kalou. Mo taura na Turaga o Jisu me nomu iVakabula. Na kamikamica cava sa dredre tiko vei iko me rawa ni basika na veisau koya nanamaki kina na Kalou me yaco ena siga ni noa. Ia qai da raica tale ga na veiwekani na veitubuyaki ni wai kei na vosa e vakayagataka na iVolatabu. Sa rawa ni o raica na ivakatagedegede ni valavala ca sa sega ni taura rawa dina sara ga na Kalou. Sa luvu tu o vuravura. Sa qai vakatubura tale o Kalou me 150 na fiti. Sa bau rauta beka ni ra ova eso me ra taura na cegu ni wai. Ia se raica na Kalou ni se veimoqeqe tiko eso tale na tamata ena vuravura oqo, qai vakatubura tale na Kalou me kakua tale dua na tamata ka bula e a vala tiko e dela ni wai. Sa caka sara ga na Kalou ni raica ya. Qai saga mo vakaraitaka ra veiwekani na ka na yaco mai Eli. Sa na sega na waluvu. Sa da na waraka tiko ga qo na kama. Da na tara yani na macawa mai qo. Ia mo veidutaitaka rawa tiko ga, vakanananu rawa tiko kina. Ni bera ni da qai na qai vakacakulea na kena titobu ni vakanananu ya ena macawa mai qo. Sa na sega tale ni nona ua vaqo. Baleta na Kalou sa yalataka, sega ni dua tale na ua. Ia na iotioti ni gauna oqo, na vakarusai ni vuravura oqo, kaya na iVolatabu, na kama ga. Kena ibalebale, na namaki tiko vua na bukawaqa. Oya e kama vakamalua. Ko koya bau vinaka. Mate ga ni 40, mate ga ni 40 na siga. Tadola mai cake, ka basu mai ra. Na lewe ni tosaki sa bera, sa sega ni rawa tale ni qai dua e ova. Tamata qai yavala mai sa luvutu. Baleta e dua ga na gauna e tadola mai cake ka basu mai ra. Loma ni 40 na siga, oti ya sa qai 150 tale na siga. Sa qai vakaraitaka vei keda na iVolatabu na duidui ni vosa e vakayagataki ke. Madai, sa vakalevutaki tiko ga na wai. Sa tubu vakalevu tiko ga na wai. Sa qai gumatua vakalevu ga na wai. Sa qai tubu cake tale me 150. Balebale ka. Kakua ni da vakaolena na liga ni Kalou ko sa ra vakarau basika ena iotioti ni gauna. Cava tale na caka? Ia vakamacalataka vakavinaka vei keda na tikina oqo. Sa mate na ka kece. Ko i tiko na vanua na lewe ni bula. Ka kece sa tiko na vanua mamata. Sa kawa boko. Sega tale ni qai dua na dau ni ka laurai ena vuravura oqo. Ka kece. Sega wale ga ni mate na veiwekani, e kawa boko vakadua. Savasava sara ga na wasawasa ena siga oya. Sega tale ni qai dua tale na ka e miri tiko e dela ni wai. Sa ra mate kece tu. Rawa ni da raica i ke na veiwekani ni nakita sara ga na Kalou. E nakita na Kalou me vakamatei na ka bula kece ga, me kawa boko na tamata kei na manumanu. Vei keda, ni da raica na iyaloyalo ni mate ena gauna nei Noa, e rawa ga ni vakavolekata mai vei keda na vakanananu oqo, na ka na yaco ena gauna iko sa na mate kina. E kaya vei keda na iVolatabu, na ituvaki ni tamata sa mate, kaya na dauvunau, sa na lesu tale na kuvu ni qele me qele tale. Na yalo sa na lesu vua na Kalou. Ia na iyaloyalo ni mate da vulica ena iVolatabu. Kaya na dauvunau wase 5 tikina e 5, o ira ga na bula era kila ni ra na mate. Ia ira na mate sa sega ni kila e dua na ka. Sa lako tani na idegu, sa suka lesu tale o koya ki na qele. Ia na siga dina sa oti na nona vakanananu. Jope e kaya, sa na mate na tamata, sa na takali yani, sa na ciba. E vei tale rawa ni kune kina o koya? Ena gauna nei Noa, kawa boko. Sega ni dua tale na ka laurai. Jope wase 14 tikina e 10. Sa dau vaka kina era sa dui koto sobu ka sega ni tu cake tale, era sega ni yadra se vakaturi cake tale mai na nodra moce, me yali mada na vuravura. Qo na ituvaki ni mate na veiwekani. E dua sa mate, kaya tale o Jope, ena bula tale mai? Sega. Sa waraki tiko ga vua, sa loku tiko ga vua na siga me na tu cake tale kina. Qo na ituvaki ni noda bula. Ia na mate na veiwekani, vakaraitaka vei keda na iVola Tabu, na isau ni valavala ca na mate. Ni bera mo mate, ni bera mai na siga ni veivakararawataki, ni bera ni lutu na mate ca e vitu e vuravura, sa ka bibi meda vakarautaki keda vakavinaka. Baleta na siga nei Noa, ra veiwekani, e tukuna o Jisu, era sega mada ni kila ni sa yaco dina mai na waluvu ena vanua era dui wele tu kina, sa kauti ira. Ena ivakataotioti ni gauna eda tiko kina oqo, kaya na parofita o Joeli, ule na siga oya. Sa voleka na siga i Jiova. Ia ena yaco mai me vaka na veivakarusai mai vei koya sa kaukauwa. Ka na Vakatakila 6:17. Ni sa na qai yaco mai na siga dina ni nona cuva. Ia o cei ena yali dei rawa me tu dei rawa ena siga oya? Qo na siga ko da waraka tiko. Ni da veidutaitaka na veiwekani na ka yaco ena siga nei Noa. E vinaka, kalougata kevaka o sa nanamaki tiko na siga oqo. Sa vakarautaki iko tiko. Ia ka ni rarawa ga kevaka o sega sara tu ga ni vakarautaki iko me vakataki ira eso era a bula tu ena siga nei Noa. Era a sega sara tu ga ni kila. Kena ibalebale na veiwekani, e rawa ni o tiko e dai ke, ia dua tale na vanua tu kina nomu vakanananu. Yani tu na nomu vakasama. Koya sa veika bibi kina na nomu sa tiko ena loma ni waqa, me vakadeitaka tiko na yalomu ni o tiko ena loma ni waqa. E tiko ena loma ni waqa oqo na ivakasala ga ni Kalou. E cecere ga na Kalou, sega ni dua tale tamata. E rogo ga na domo ni Kalou ena loma ni waqa oqo ni sa sogo tiko na katuba ni waqa. E vakaliuci ga na domo ni Kalou, sega ni dua tale tamata. Se mani vakacava nomu ivakaitutu ena lotu, e sega ni rogo. Baleta ni sa yaco mai na kaukauwa, na liga kaukauwa ni Kalou, sega ni dua tale tamata, tabu yani, ena rawa ni taro. Ia qo na siga sa na veitalevi mai kina e vuravura na Turaga. Ni cecere ni kaono ni drega i kena veiwekani. Kila na ka e tarogi tiko baleta e tarogi tiko, o cei ena yate dei rawa? Tarogi tiko eke na yalomu. Tarogi tiko eke na nomu vakasama. Baleta na siga nei Noa, kaya vei keda na iVolatabu, sa ca kece ga ena veisiga na inakinaki ni lomana kei na yalodra. Sa tara na mona ni tamata na vakasisila, na kena vakaperitania na corruption. Sa corrupt na vakasama. Ni dua na ka sa corrupt, ra veiwekani, kena ibalebale na ka ya ga sa vinaka vua. Na lasu sa dina vua. E saga meda moica sa bera, sa cava, sa vakawakana na lasu ya ena nona bula, me sa vakabauta ni sa ka dina. Ia tale ga na nona, na veiwekani, au a vakaraitaka tiko na vica na bogi sa oti, ni sa vakawakana na ivalavala, sa yaco me tiki ni bula. Sa dredre vei ira era tiko ena loma ni vale me dua e tu cake me qai vunauca, e, na valavala ca qori. E tabu, sa sega na kaukauwa ya. Baleta na cava? Sa corrupt na vakasama. Qo ga na vanua e vakatulewataki kina na tamata. Ia qo ga na kena ikinikini, ra veiwekani. Ena gauna na cecere kina na ikaono ni drega, na taro ga e tarogi, o cei ena yate dei rawa? Ena rawa ga ni tabatukituki, ena rawa ga ni rere na lomamu, kevaka o sega ni vakadeitaki iko ni o tiko e loma ni waqa nikua. Ena yamekemeke tiko na nomu vakavakarau ni bula. Rawa ni o veilakoyaki tiko e loma ni waqa, but you are not ready. Sega ni se donu tiko vei iko o koya e kauta tiko na waqa. Nanuma, au a kaya tiko, e tukuni vei Noa na Kalou, Noa, Kaya e dua na noqu waqa. Kena ibalebale na veiwekani, rawa ni veiveisau na kana tani ni waqa. O koya me mai veiliutaki tiko o koya vakatokai ni nona na waqa. But in reality, o koya na Kalou e vakatulewataka na gacagaca ni waqa. Daru kauta tiko na waqa. Ia kevaka daru sega ni tune up tiko vua na Kalou, ko e solia mai na ivakasala ni waqa, ko e solia mai na ka me caka e loma ni waqa. Ko e tukuna vaqo ko vei Noa, lako e loma ni waqa, kauta na kemu kei na kedra tale ga. Kevaka e sega ni tune up tiko na nomu bula, o iko kauta tiko na waqa, o iko lewe tiko ni waqa, ni o tamata veiqaravi ena loma ni waqa, na veiwekani, ena sega ni rawa tale ga ni o na dei ena loma ni waqa. Ka bibi kina ya, turaga kei na marama. Na ka da raica, na ka e basika ena ivakataotioti ni gauna oqo. Eda waraka tale tiko ga e dua na veivakarusai ena cakava na Turaga. Ia na veiwekani, na vosa oqo ni siga oqo, a vaka o Tevita ena Same 76, oi kemuni sa i kemuni ga. Ni sa rui rerevaki. O cei sa tu e matamuni ni kemuni sa na cuva mai? Ni sa na vakarogotaka mai na nomuni lewa mai lomalagi. Sa rere ko vuravura ka sa tiko loga. Sa rauta na veiwekani me vakaraitaki kina na itukutuku ena tukutuku me kacivaki vakadodonu. Me vakarokolevutaki na soli ni vakatulewa oqo. Baleta o Tevita e tukuna o koya, ena gauna sa na cudru kina na Kalou, o cei na tu rawa? Na ka ga sa na cakava na tamata, tamata sa na kinoci koya mai ra. Sa sega ni tamata e vosa cake. O cei rawa ni doudou me vosa vua na Kalou? Ni sa cakava na Kalou na nona vakatulewa. Siga oqo na veiwekani, na sega ni dua na tu rawa. Ia sa tukuna oti o koya na ka na yaco ena gauna nei Noa. Era na mate na ka bula kece ga, era na kawaboko taucoko na lewe i vuravura. Ia ni sa na yaco mai na siga ni Turaga na veiwekani, kaya vei keda o Tevita, ena rere o vuravura taucoko, ena sega ni dua e vosa rawa, baleta na cava? We are all guilty. Eda tamata ivalavala ga kece, na sega ni yacova na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. Sa na sarava ga na liga ni Kalou, sa sega ni dua na ka eda na tukuna rawa. Ni cecere oti na ikaono ni drega na veiwekani, kaya vei keda na iVakatakila, au sa qai raica ni sa cecere o koya na ikaono ni drega, raica sa tavuki vakalevu na vanua, loaloa na matanisiga, lia dra na vula, qeqera e vuravura kalokalo ni lomalagi, lako tani na lomalagi, kau tani na ulunivanua kei na yanuyanu kece. Kaya vei keda o Joni, e sega na ka yaco ena siga oqo, ena ivakataotioti ni gauna eda tiko kina oqo, e se sega vakadua ni se bau yaco e vuravura. Me vaka ga na siga nei Noa, e sega ni dua e kila ni na yaco mai na waluvu, era qai kidacala sa yaco. Na ka era cakava na Kalou ena ivakataotioti ni gauna oqo, kaya o Joni, e sega ni vaka kina mai na ivakatekivu kei vuravura. Na buka waqa ni Kalou ena kana mai e matamudou, ena kana tale ga mai dakumudou, me vaka na ose ni dou sa cici, dou na vakasaqara na bula. E kaya vei keda na tikina e 15, o ira na tui vuravura, o ira na tamata na kena turaga, ira na tamata vutuniyau na vunivalu, ira na tamata qaqa, ira na bobula, ira kece na itaukei, era na vunitaki ira na veiqara kei na veiulunivatu ena veiulunivanua. Nikua era se vakatekateka tiko era na veituraga ni veivanua. Era se vakacimbi valu tiko. Era se vakaraitaka tu na nodra kaukauwa. E se rawa ni ra dokadokataka tu ni se rawa ni rogoci na domodra. Ia na siga oqo na veiwekani, me vaka kaya o Tevita, o cei ena tu rawa e matamuni? Na ka o ni na cakava sa ivakarere ga ni ya, o cei me na vosa cake? Tamata sa na tiko loga. Ia qo na ka ena basika, turaga kei na marama. Na iyalayala ga ni bula so ni loloma e lasa tale ni da raica. O ira ka ra dau cibi taki ira ena gauna oqo, era na cici ka uni. Baleta ni ra sa qai kila sa duatani tale na kaukauwa, na ivakatagedegede ni kaukauwa sa basika mai oqo. Eda na taroga, cava era na roki? Kaya vei keda na tikina e 16, A ra sa kaya kina vei ulunivanua kei na veiuluvatu, lutuki keimami mai, vunitaki keimami mai na mata i koya sa tiko ena itikotiko vakaturaga, mai na nona curu tale ga na Lami. Qo na siga na veiwekani. Ko da namaka tiko qo. Sa na veitalevi mai kina na liga ni Kalou me sikovi mai kina o ira era talaidredre. Qo na siga ni veisaumi. Sa da na mai ciqoma kece kina na vua ni noda cakacaka. Raica tiko e loma ni waqa. Se rawa tale ga ni sa tiko na taudaku ni waqa. Baleta eda sa rogoca oti o Jisu e kaya, e so tale ga noqu sipi era se tiko na taudaku ni bai. Sa kilikili mo dou lako yani, dou lai kauti ira mai. Baleta na cava? Tukuna na Turaga, me vakadeitaki tiko ga kina ni dua ga na katuba. E dua ga na waqa. Ia ni ra na kau mai na sipi qori, e mai dua ga na vakatausipi ka na dua ga na qele. Sega ni rua. E dua ga na waqa ni Kalou. E dua ga na lotu ni Kalou. E dua ga na mata ni katuba ki na waqa qo, o Jisu Karisito. Ena loma ni waqa qo eratou tu kina na lewe tolu vakalou. O ira kece era tiko ena loma ni waqa qo era vakadeitaka ni ra liga ni dauveiqaravi kece ga. Sega ni dua mai cecere, sega ni dua na mai Kalou. Era na duka tiko ga na ligadra. Era na daramaka tiko ga na isulu ni dauveiqaravi. Era na dau siro. Era na sega ni dau dabe me ra qaravi. Ena loma ni nona waqa na Kalou. Ia na siga oya na veiwekani, era na dro ira kece na turaga ni veivanua, turaga bale kei vuravura. Cava era na drovaka? Era na drovaki koya sa tiko ena itikotiko vakaturaga. Era na drovaki koya tale ga ena vuku ni nona cudru na Lami. Sega ni siga rawarawa. Ia ni da waraka tiko na siga ya, na ka e totoka kina na vosa ni Kalou, ni da raica tiko vakaiyalayala na ka e yaco ena gauna nei Noa, sega ni dua e veivutuni. Ra qai sasaga me ra rika e loma ni waqa, sa sogo na katuba. Ia na siga oqo, ni da raica tiko vakaiyalayala na ka ena cakava na Turaga, eda vakavinavinaka ena iyalayala oqo na veiwekani, ni gauna sa cecegi kina na ikaono ni drega, qai lai basika mai na wase vitu, qai solia kina na Kalou e dua na inuinui. Me veivakarautaki vei keda, me vaka ga na veivakarautaki e cakava na Kalou vei Noa, soli tale vua e 490 yabaki. Ia na ivakataotioti ni gauna oqo na veiwekani, talei na itukutuku vinaka, good news. Ni bera mai na siga ca ya, na siga ni cudru ni Kalou. Kaya vei keda na Vakatakila 7:1 me yacova na 3. Sa ratou lako mai na agilosi e va me ratou sa vesuka na matanicagi e va kei vuravura. Me sa ratou vakaliwava yani na cagi ni veivakarusai e vuravura taucoko. Ratou mai kidacala na va na agilosi qo. Sa vuka tale mai dua tale na agilosi e kaukauwa sara. Sa qai vakarota vei iratou, dou tei kakua mada ni se vakacaca yani vuravura, wasawasa na kau kei na wai. Malua mada me keitou vola na yadredra na tamata ni noda Kalou. Ya na good news. Ya na itukutuku vinaka. Ni na bera na nona cakava na Kalou na veivakarusai ena ivakataotioti ni gauna oqo, kaya na Turaga, au na lai dregata rawa mada na yadredra. O ira na cava? O ira na yadredra na tamata noda Kalou. Kaya tiko na kena vakaperitania, the servants of God. Me ra dregati o ira era sa tiko e loma ni waqa. Era sa tamata oti tu ni Kalou, they are already servants of God. Me ra dregati tale mada na yadredra. So na itukutuku bibi, ra veiwekani. Ni da na saga me da mai veidutaitaka vata se na mataqali veidregati vakacava. Ia matata tiko na iVolatabu. Tukuna vaqo na tikina e 3. Meu na lai dregata rawa mada na yadredra na tamata ni noda Kalou. The servants of God. Na mataqali veidregati vakacava oqori, na wekaqu? So era tukuna oqori na veidregati ni Yalo Tabu. Keda raica mada na vakasama ya. Ka na Joni wase 14, 15 me yacova na tikina e 17. Eda sa tara tiko mai na nona ivunau na Kalou. Ni dua e talaidredre kina ivunau, sega vua na loloma. Ia kevaka dou sa lomani au, kaya na Turaga, kevaka dou sa vinakata me mai tiki ni nona waqa na Kalou, ia me cava? Me talairawarawa ki na nona ivunau. Ke sa talairawarawa ki na nona ivunau, qai kuria na tikina e 16. Au na qai masuti Tamaqu. Baleta ni o sa vakadeitaka e dua na bose ni yalayala mo drau na lako vata kei na Turaga. Au na qai masuti Tamaqu, ena qai solia mai o koya vei kemudou e dua na dauniveivakacegui me tiko ga kei kemudou ka sega ni mudu. O cei na dauniveivakacegui oqo ka sa yalataki oqo me na mai tiko ga? Kaya na tikina 17. Ko koya na Yalo Tabu na vu ni ka dina. O koya era sega ni kila se vakabauta na kai vuravura. Ni ra sa sega ni raici koya se kilai koya. O kemudou ga. O kemudou ga. O cei qo? O cei na kemudou qo? O ira era sa vakadeitaka me ra sa lomana na Kalou, me ra sa talairawarawa vua na Kalou, me ra sa ciqoma ni Turaga o Jisu e tu na nona ivunau ka dodonu me da talairawarawa kina. Ke sa i koya na digidigi iko na cakava, yalataka na Turaga, okay, kua ni leqa, au na kauta mai e dua tale na dauniveivakacegui. O koya na mai tiko ga vata kei kemudou. Na Yalo Tabu na vu ni ka dina, kaya na ikuri tikina e 17. Baleta ni ra sega ni kilai koya na kai vuravura, kemudou ga sa kilai koya. Ia o koya na nona lako mai, sega wale ga ni na mai tiko ga, koya na tiko vata kei kemudou ka na mai curumi kemudou. Na Yalo Tabu na veiwekani ena lako mai me mai tiko vata kei kemudou. Ena mai tiko ga kei kemudou ka na mai curumi kemudou ena gauna sa digidigi kina e dua na tamata me sa lesu vua na Kalou. Ena gauna ga eda taura kina na digidigi ya na veiwekani, sa siro sara ga mai na Yalo Tabu me vaka na veivakadeitaki ni Turaga o Jisu. Rogoca mai vakamatatataka e Paula ena nona ivola vei kemuni, sa tukuna vaqo o koya, ko i kemudou tale ga, ena gauna dou sa na rogoca kina e liu na ivosa ni vakavuli dina, na itukutuku vinaka ni nomudou bula, sa i koya ni dou sa vakabauta, dou na qai cava? Dou na qai dregati ena Yalo Tabu ka yalataki. O koya na ivotavota ni noda, o koya na imatai ni noda ivotavota. Me yaco mada na gauna ena rawa dina kina ko ira na nona sa voli tu me dokai kina na nona vinaka o koya na Kalou. Na veidregati ni Yalo Tabu na veiwekani e yaco ena gauna e digidigi kina e dua na tamata e rogoca na vosa ni Kalou, vakabauta, sa lako sara ga mai na Yalo Tabu me mai veidregati. Na tiko ni Yalo Tabu ena nona bula e dua na tamata sa vakadeitaka ni o koya sa nona tamata na Kalou. He is the servant of God. Ni sa tiko na Yalo Tabu, ni sa tiko vata kei na tamata na Yalo Tabu, ni sa mai tiko na Yalo Tabu, ni sa veicurumi na Yalo Tabu. Ka vei keda na wase 1 na tikina e 8. Dou na rawata na kaukauwa ni sa na lako mai na Yalo Tabu, dou na qai dau tukunia. Kena ibalebale na wekaqu, rogoca qo. Ni o tiko ena loma ni waqa, mo justify-taka ni tiko vei iko na Yalo Tabu. The main purpose of the Holy Spirit is for you to be empowered and do witness. Kevaka o sega ni cakava tiko na cakacaka, baleta we are the servants of God. Sega ni dua me dage se toka ga i ke me mai soli waqa tiko. Eda tamata ni veiqaravi taucoko ena loma ni waqa. Kaya na Kalou vei Noa, Noa, ni o sa curu loma ni waqa, kauta na kemu vata na kedra. Sega tale ni dua na lai veivakani tiko loma ni waqa. O Noa sara ga koya e ka na waqa. Kevaka o kila ni vakayagataki iko na Kalou, ka cici iko na Kalou ena nona loma ni lotu, you are his servant. Sa curumi iko na Yalo Tabu. Sa vakadeitaki iko na Yalo Tabu. Sa dregati iko na Yalo Tabu. Ia, na mataqali sili vakacava ko e kaya tiko na Vakatakila wase 7. Sili qori, veiwekani, tukuna vaqo na tikina e 3, wase 7, Vakatakila. Era mai silitaki ga o ira. Sa tolu oti na decision. Sili cava tale qo? Eda kila na italanoa nei Esiteri. Ena ka ya vei Motekai. Taura tiko na itutu cecere na matanitu ya, tarava ga na tui o Eserusi. Na turaga ka yaca o Emani. O Emani sa qai dau nakita o koya me dau takoso tu ena loma ni vanua oqo na tamata kece me raica o koya ni ra tu vua. Ena veigauna kece dau takoso kina o koya ena loma ni koro, vanua tiko kina o Motekai, sega vakadua ni dau veicuva o Motekai. Tukuna o Motekai, au sega ni veicuva o Motekai. Sa qai nakita o Emani. Sa qai vakaraitaka o koya e dua na itukutuku lasu vua na tui Eserusi. Ni dua na ikumukuma tamata era tiko, era sega ni dau veivakarorogo vua na tui. Ia e dua ga na tamata o Motekai. Sa qai koto mai na ivola, sa qai tukuna vua na tui, kemuni na tui, o ira na kawatamata qo era na mai vakayavalata na noda matanitu. De vinaka me sa soli dua na vakatulewa me ra sa vakawabokotaki ena noda loma ni matanitu. Solia mai na tui na nona mama vei Emani, sa qai tukuna vua, vola na ivola, qai vakadeitaka ena drega ni nomu mama. Vola na ivola o Emani, kauta kece o koya ki na vanua era vakarorogo tu ena vanua vakaPerisia, na vanua e veiliutaki kina na tui qo o Eserusi. Gauna sa rogoca kina o Motekai ni sa lako na ivola, sa lako tale ga na kena siga na ika12 ni vula, ya na vula o Nisani, ni sa ra vakamatei kece kina o ira na Jiu ena dua ga na siga, qase kei na gone. Na ka kece era tu vei ira na nodra iyau sa na kau kece me sa senivalu ki na nona vale na tui. Sa rogoca o Motekai ni sa lako na ivola. Sa qai dresuka na nona isulu, sulu dravusa, sa qai lai davo tu ena rara ni vale, na nona vale. Sa qai rogo na itukutuku. Sa qai tekivu me vakadeitaka o Esiteri, o koya sa ragadi tiko na gauna ya. Sa cava na laivi? Sa qai toboka rawa. Sa qai sasaga na marama qo, na ragadi qo, me lako vua na tui. Da kila na kena italanoa. Vakalekaleka tale na veiwekani. Mani curu rawa vua na tui. Vakaraitaka o koya na leqa kei na vuki bere ca ena ka o Emani. Sa qai kaya na tui, kemuni na ragadi, ka levu cava ni via kerea? Kevaka o ni nanuma na ka au kerea me veimamadataki na matanitu qo, au na solia vei iko. Sa qai vakaraitaka o Esiteri na vuki bere nei Emani. Sa toboka kina na tui. Sa kau mai o Emani. Sa lai kuri tale ga mai na ivakadinadina ni 15 na fiti na kau sa tu ena nona loma ni vale me vakaliligi kina o Motekai. Sa qai tukuna vaqo na tui, dou kauti Emani, dou vakaliligi koya ga ena kau qori. Koya a nanuma o koya me vakaliligi kina o Motekai. Sa qai tatau na tui qo o Eserusi vua na ragadi kei Motekai ena ivola qo, Esiteri na wase 8, tikina e 8. Vaqo o koya, raica noqu mama qo. Drau vola tale e dua na ivola. Talei na lewe ni vola qo, au biuta toka vavalagi e malai, talei. Now write another decree in the king's name on behalf of the Jews as seems best to you, and seal it with the king's signature. A document written in the king's name and sealed with his ring can be revoked. Na vosa oqo na revoke qori e dua na legal term. E vakayagataki ga ena level vakamatanitu. Ni dua na ka vakamatanitu me bokoci, e vakayagataki na vosa oqo. It has to be revoked. Sa qai tukuna na tui vei rau na veitamani, veivugoni, o Motikai vata kei Esiteri. Rau vola tale e dua na ivola. Na ivola oqori me muria na ivola ka vola e liu o Motikai, o Emani. Me veisautaka me kakua ni vakabako. Ia na ivola oqori rau nanuma me tiko kina na yacana. Me tiko tale ga kina na drega ni noqu mama. Me ivakadei era kila na tamata ni qori e ivola tiko mai vua na iliuliu ni matanitu se o koya na tui ni Perisia. Na drega na veiwekani se na nona mama na tui, ko eda raica tiko qo, e tiko vata kei na nona kaukauwa, na nona kaukauwa vakalawa. Sa vaka tale ga kina na drega, na vatu ni drega ni Kalou. Ni kaya tiko na ivola ni Vakatakila, meu lai dregata mada na yadredra na tamata ni noda Kalou. Sa rai ni o koya na lesu qo ni kauta tu mai na vatu ni drega ni Kalou. Ia me lai dregati rawa mada na yadredra na tamata ni noda Kalou. Sa vakadeitaka vei keda na veiwekani, na vatu ni drega ni Kalou e tautauvata kei na vatu na drega nei koya na tui o Aserusi. Baleta me salamuria e dua na ivola ka vakalawataki ena matanitu. Me veisautaki, me vakamalumalumutaki. E rawa ga ni vakamalumalumutaka na ivola ka ni ca, me dua tale na ivola mai vua na tui. Me vakacala kina na lawa ni tui, ia na ivola oqo me tiko kina na drega ni nona mama na tui. Sa vaka kina, turaga kei na marama, nona drega na Kalou. E vakamatatataka vei keda na parofita o Aisea, na wase 8, na tikina e 16. Bind up the disciples and seal up the law among my disciples. Na lawa ni Kalou me vauci kina o ira na nona tisaipeli. Na lawa ni Kalou e dua na ka me kauta vata mai na tamata, vakadeitaka ni ra sa nona. Ia baleta ni tiko na drega ka rau veiwekani vata kei na nona ilawa, nona ivunau na Kalou. Ni da raica na ivunau ni Kalou mai vei iratou na 10 na ivunau, e sega tale ni dua na ivunau e rawa ni laurai kina na yaca ni Kalou kei na drega ni Kalou, na nona itutu na Kalou, e laurai duadua ga ena ikava ni vunau. Nanuma, ena gauna iko ciqomi Jisu Karisito kina me nomu Turaga ka nomu iVakabula, ena gauna ya iko sa sealtaki ena Yalo Tabu. Sa nona dauniveiqaravi. Era Vakatakila na wase 7. Ni bera ni ratou laiva o ratou na agilosi e va me vuka yani na cagi ni veivakarusai vuravura, sa vuka takoso sara mai e dua tale na agilosi, qai tukuna vei iratou, kei se kakua mada meu dregati ira rawa mada na tamata ni noda Kalou. Ena nona ivunau na Kalou, na vutu taudua ni vunau e 10, na ikava ni vunau, na ivunau me baleta na Siga Tabu, e tiko kina na yaca ni Kalou, na nona itutu na Kalou, kei na vanua e vakatulewa kina na Turaga. Ni da raica na ka e yaco ena gauna nei Aserusi, na vatu ni drega ka a tu ena nona mama, koya a vakarota vei Esiteri kei Motekai, nanuma, na ivola oqori me dregati ena noqu mama, na mama qo e tu kina na yacana, tu kina na nona itutu, tu tale tu ga kina na matanitu e vakarokovi. Sa vaka kina na nona vatu ni drega na Kalou ena Siga Tabu. E vaka au sa vakaraitaka tiko mai ya. Remember the Sabbath day and keep it holy. 6 days you shall labor and do all your work, but the seventh day is the Sabbath of the Lord your God. Basika mai na Lord, na yaca ni Kalou. For in six days the Lord made, o koya e bulia, se o koya na creator, is the maker of everything. Heavens, the earth, and the sea. Ke eda raica na dredre ni Kalou. E vaka ga na dredre ka tataunaka o Esarusi, Esiteri kei Motekai. Dredre ni Kalou e tiko kina na yacana, tiko kina na nona itutu, koya na dauniveibuli, e tiko tale ga na vanua e vakayalayala kina na nona lewa, o koya e vakatulewa mai lomalagi, vuravura, waitui kei na veivanua kece. Ia na dredre oqo na veiwekani, ka vei keda na ivola ni Vakatakila, ena lai vola na Kalou ena dredre. Sega ni dua na maka, dredre me cakava bulabula na Kalou ena nomu ka voka. Ko e dua na ivakatakilakila bula na biuta na Kalou vei ira ga era vakabauti koya, sega ni vakabauti koya. A vei keda na Isikeli na wase 31, iratou gole tiko mai na vata na matasere, cauravou kei na goneyalewa. You must observe my Sabbath, because this will be a sign between you and me for the generations to come, so you may know that I am the Lord who makes you holy. Na nona Siga Tabu na Kalou, it is the seal itself. Ia ni o maroroya na nona Siga Tabu na Kalou, e ivakatakilakila ni o iko nona na Kalou, se vakatabui iko na Turaga. Dou maroroya na noqu Siga Tabu, baleta oqo na noqu ivakatakilakila vei kemudou, mo dou kila ni sa i au na nomudou Kalou. Ena vola i Isikeli wase 20, tikina e 20. Au vakamasu ena bogi nikua. Ni bera tiko mai na siga ca ni veivakarusai ni Kalou. Sa sega na walumu, na wekaqu. Na siga ni nona na vakaraitaka na Kalou nona cudru waqawaqa, na buka waqa vakasolifure. Ia ni bera mai na siga ya, kaya na Turaga, au na vakadregati ira rawa mada na noqu nona, o ira na tamata ni noqu Kalou. Au sega ni kila na cava nomu ituvatuva o iko ena bogi edaidai. Ia na ka au via vakadeitaka vei iko, nomu tiko eke ena bogi nikua, e kau tiko mai na Kalou me vakadeitaka vei iko ni o koya e vinakata me dregati iko ena dredre, na dredre vakabula na Kalou. Baleta qo ga na ka ena cakava na Kalou ni bera ni vakatara me ratou vuka na agilosi e va me ratou lai vakarusa vuravura taucoko. Taroga na domo ni sere ena bogi. yacova na siga koya. Ko sa vakarau se sega. Jisu ena lako mai. Mo ciqomi koya me nomu edai. Sa lako mo taukena tu. Ena siga koya e rerevaki dina. Ni na lewai keda. Ena siga vakidacala. Vei keda na tamata keda. Masu tiko ga. Ko ni wele me ko sa caka sika me no masu. Sa buli oti na tamata na ikawalu ni siga. Sa qai kauta na Kalou na Siga Tabu. Na bibi ni nona vinakata na Kalou. E sega ni dua na lako wale ena vuravura. Ena loma ni dua na macawa, ono na siga sa keda vinaka. Eda na cakava kina na ka me baleti keda. Ia ni sa yaco mai na ikavitu ni siga, e siro sobu na Kalou vua na tamata. Vakadeitaka na nona loloma kei na nona lomana, me vakabulai koya, me vakadeitaki koya, me vakaveilakanitaki koya, me tawamudu tiko na nodrau veikilai kina. Sa qai tukuna vaqo o koya, e dua na Kalou. Siga. E sega beka ni dua na matalotu e vuravura e dodonu na gusuna e rawa ni tukuna qo na noqu Siga. Mai ni qo tiko na yacova edaidai. Sa Siga Tabu, kau ni Volatabu. E nona duadua ga. Sega ni dua na tamata e nona. Sega ni nona na siga. Sega ni nona na Siga Tabu ga na noqu kavitu. Kakua ni vakadalai keda. Rawa ni tiko vei, rawa ni vakacegu tiko na nona Siga Tabu. Ia calata tiko na veidraki. Rawa tale ga ni o se sega tiko ni se vakila bibi ni nona veidraki na Kalou ni tiko ena ikavitu ni siga. Ka o sa tiko na veidraki ni Yalo Tabu totoka. Na ka na vakatati vei keda na wekaqu. Siga ya, tarova na Kalou. Veivakasai. Ena ivakataotioti ni gauna oqo. Me na dredreti ira rawa mada na tamata ni Kalou. O ira era toso tu vakayalo, ka ra dredre vakaidina tu na Turaga ena nodra waraka tiko na nona lesu mai. Jiova na neimami Kalou, keimami sa yaco eke edaidai. Keimami sa vakanuinui na Kalou ni o ni na veivuke ena bogi edaidai na neimami na digidigi. Se cava na vakatulewa na Kalou ni sa nakita vei keimami. Ia sa dei na neimami rai ena bogi nikua ena nomuni loloma me vaka ni a vakaraitaka ena siga nei Noa. Dua na drau ruasagavulu tale na yabaki ni solia. Ia keimami tiko ena bogi edaidai na Kalou. Ke keimami sega tiko ni kila na gauna ena sogo kina na katuba. Ke keimami sa tiko beka ena bore ga ni vica na miniti, mo ni sogota kina na katuba ni loloma mai lomalagi. Ke sa i koya na Kalou na ka o ni sa cakava yaco tiko ena gauna oqo, ni qai vukea na neimami digidigi. Me kakua ni tawayaga na neimami veiwekani ena ka keimami sa teivaka, keimami sa duavata kina ni keimami sa nomuni. Vukea na neimami vakatulewa nikua. Maroroi keimami na Kalou kei ira na neimami vuvale. Tuberi keimami tiko ena nomuni loloma. Vakadeitaka tiko na neimami vakabauta. Qo saka na neimami masu, sega tale ni dua na yaca keimami masuta. Ena yacamuni ga Jisu Karisito na neimami Turaga, neimami Kalou, ka neimami iVakabula.